Mipody amizay za amle koragna hoe fagnolagna na Madagasikara. Fagnolagna zaza tsy ampy taogno. Eto le koragna volagna mipetraka. Zaza tsy ampy taogno. Azon grippe zay fa gigaga karary bateky fa balaky beky teda. Pardon. Bon. Hitatsika kataja manjary nosy be. Maro karazagna taogno, o tsaiky 20 taogno, o tsaiky 7 taogno, o tsaiky 10 taogno. Ny marigny tsy he. Ny tegna marigny tsy he. Atsika tsisy mahay ny tegna marigny. Za ndraiky nahazo conversation avec sa propre famille. Maromaro koragna nazoko aminakay ato. Hazambara zay oro. Za tsy afaka nogny azovy rô na azovy rô. Zegny naveko nagnano direct tamin'ny mardi ma zegny. Mardi donc za nagnano direct maraindregny. Nambarako anareo fa hoe misy liomandry agnatin'ny lohan'ny tsaiky io ao za taminareo. Sabo koa nagnambara anareo fa hoe l'hôpital gasy tsisy compétence amizegny. Harambala ny volanko hoe voriky nakampody aminakahy. Henareo ty nagnaboko volagny. Satria faiko tsara fa io liomandry io tsy nagnatsika kapasité tsy voaboaka atsika amin'ny lohan'ny tsaiky io ao. Io tsy boaka ao io faiko. Nagnino ma vola nandeha nagnamboaragna ino? Za koa tsy mahay raha. Ino raha mandalo agnabo magnano karaha ty handeha atao Tananarivo igny? Tsy haiko boka agnaran'izigny. Voilà, merci pyramide. Nagnino ma vola andeha nagnanaovagna téléphérique ty tsy nagnanaovagna l'hôpital manara-penitry. Manara-penitry nareo zegny l'hôpital voapendra tsara fo karaha kaboneno amitsofitra agnatao antsimpefa atao makany hoe. Nagnino ma tsy atao complet matériel jiaby agnatiny, matériel dialyse, matériel scanner ny loha. Nino tsy atao complet nagnino vola andilanegny amin'ny téléphérique ty tsy atao amin'ny l'hôpitaly. Question amin'ny fanjakana zegny. Nagnino ma za tsy alain'ny président de la République conseillère anazy. Za koa ny conseiller président de la République Madagasikara lombolombola France. Atsika manandraha. Koa za nany conseiller nany. Oh, Madagasikara zala pyrémée. Pyrémée, merci pyramide, merci. Téléphérique ngarandraha igny. Nagnino vola lanigny aminany tsy mandeha nanaovagna matériel l'hôpital. L'hôpital atsika fa misy. Nagnino tsy natao matériel. Bon, bref, ce n'est qu'une parenthèse zegny. Ampody comme zay koragna amle zaza voaolagna Madagasikara. Atsika misy juge des enfants, atsika misy chef de population, atsika misy police des enfants. Anaro io tsarenko, anaro mahieta am tetezamita, j'ai travaillé avec vous. Chef de population, juge des enfants, police des enfants. Je vous entends pas, vous êtes où? Anaro iya. Tsarita kuni manifester, juge des enfants, police des enfants. Anaro iya. Zamila naro boaka baka. Hatria io asako ta Madagascar tari. Je travaillais pour la lutte contre maltraitance des enfants et des femmes. Anaro yezio. Anaro tsari rev kuraha jabi mandalo tia anaro iya. Zabaka mo anaro. Sana marakto réveillez-vous, je témoin de Jéhovah. Anaro iya. Zay mes animarigny. Iro tsaiky na volagna tajamanjary to raiky magnangy. Sélection baka zigny. Tsy lelahy araiky fony songo zigny. Donc atsika sur certain fa devant derrière. Vita tantaranazy. Raiky namany iro fito taogno tsaiky 20 taogno. Za mbala agnontany tsara la famille hoe firy taogno marigny tsaiky io. Hatria zay fa nivangoenareo tamin'ny andry biary rebena bile igny anareo namonolo fa nateo anareo. Zio andry biary andafy ato magnabaibay anareo, magnapokopoko anareo Madagasikara. So koa nareo andeha avandy aminay nagnano nambodrambotranao be fa ro ty nagnolagna ro tsaiky io. Za tsy mi-contredire les faits fa za mila la vérité. Hatria tso le tegna olo nagnano le fagnolagna magnarihary mitety tanàna igny fa le tsy nagnano acte zegny sambory gadregny. Hatria koa araka rapport nazoko sary nazoko za tsy nahita le tsaiky araiky atanareo fa tsota taogno zandry le 11 ans ty. Tsy hitako amle sary nazoko. Za mila la vérité deh. Ça mille la vérité. Ça tu mettre en doute votre travail, c'est votre boulot. Fanaro mga boara mari. Fan vangoena rosa etam rebena biland biari.
izy zio mamoza amizay fa izy tsary naty zay navandraisanareo donc za tsisy confiance koa amin'ny fanjakana gasy confiance naka zero double zero triple lamlety za mila la vérité aia itsaiky namosa fa fulani nagnolagna ty sorany na tsabokanareo fa aboaza e vatagna anazy mitsangana raha zay ka zavandisana za koa mba nareo za misy contact amin'ny la famille mahazo mieky anareo misy contact amin'ny la famille matetika anareo pipirate compte naka io compte naka kony tsy araiky za managna compte ne 10,6 hara message azo captureko fa fako vita tsisy trace hitanareo araiky fo mbelako hitanareo dalagna ko jiaby agnatin'ny Belgique ty ibo karaha tsy hainareo ngnaty lo même zay nareo miake compte naka koa rango tamy za nagnano vidéo nini donia compte naka io ake misy fotoana tsy mahazo partage vidéo ka vidéo mombamomba ataonareo kapikapitinareo partageko direct tsy azoko partagegny hanareo nianatra fa za nandeha l'école donc atsika samy misy raha etsika akakenareo compte naka ito tsisy volanaka mipetraka tsisy miliara mipetraka faites ce que vous voulez. Faites ce que vous voulez dans le Belgique. Moi, je n'ai rien à foutre. Tu as secret, tu as diplôme. Alors, où le job important, naka un numéro de téléphone naka normal. Donc, j'ai un numéro de téléphone naka normal. Mon téléphone est bien sécurisé. Iska 3-4 jours, j'ai vérifié. Ouais, à l'écoute, téléphone, tu à l'écoute. J'ai le numéro pour savoir si mon téléphone est à l'écoute ou pas, quoi. Tu as tché na robaka. Izy ko fa hitako telefone ko l'écoute cliquer faut m'effacer tout nareo fa bloqué mitsakara ko nareo yo hanareo zany nianatra fa zany andeha l'école samy mampiasa kokonany ango vonolako ndo tsy miasa aminaka misy police secret misy gendarme secret raha jiaby misy Madagasikara one misy io namako niarany asa tamy teteza mita o zaminareo misy io raha jiaby andafy aty koa misy io e fa izy tsy miasa normal tsy norma ke tohizako koragna atsika ray aman-dreny angaviako eto atsika ray aman-dreny managna zanaka mba tanagna vita atsika mba mila mahavita magnatriky mangala zanaka atsika ara ndraikindraiky solo Soferan Bajaj, je fais même pas confiance en Soferan Bajaj naro. Tchurku la vérité naka. Hatemi sana dako, misana kana dako en tofok karkarek bakati. Bajaj mangala l'école mangatriki no. Izmela l'école sa pandalanga jabanos bema heno la ngambwani. Ara ro pedofili kan rote mangurunga zaza yu. Kuku zo kumire kornos beoze. Tis maling merkonaro. Nordak fanek neke. Ha? Tsy hainao raha ataondreo tsaiky igny baka l'école agny ziskary ara koa fa pédophile ndray lehilahy aolognandreo fa lilendreo milavatay oka fankaregny atsika oka fankahazo oka miady rimy ankoragnatsika ndray lehilahy vangoendreo milavatay zegny raha misy en plus n'zegny a Madagasikara raha farany misy amitsika ao reny célibataire ate iro lehilahy aby fandroaka ny lehilahy tsy manjary regny fandroaka ho zaho mbala mpodiko eto non c'est pas vrai fandroaka ho zaho fandroaka ny lehilahy magnapetraka kibo igny fo rô volontaire fa kibo igny koa fa nipetraka koa rô tsy hitanao rô manjavo irô mbo aby io Iro fa tsy hita rô. Surtout pour les mères célibataires. Izy koa narô mba fa misy programme, misy projet narô olombelogno karaha olo jiaby. Hanarô koa na lany babanjy tsy possible rô tsy araka amin'olo. Ndray olo iarahanarô igny fo mila ataonarô hay tsara be satria mety olo iarahanarô igny fo koa misongo zanakanarô. Mangolagna zanakanarô. Raha possible aby raha mbarako anarô zegny. Rongorongoa zanakanarô tera amin'ny rafozagna anarô na babany agny narô misy programme mama papa ty tainarô tsendriky za mimpody mangala stia mare na afaka mare fa za ty mandeha agnano laviko
Hanarô tsy gadra. Fa volia tseky ngiagna tragno manokana ao fody ao. Enarô ra mandalo agnatin'ny tragno. Karaha ataony kandrô tseky betibetiky baka Jamanjary. Zambo tsy narenke polisy ny enquête hoe tam firma raha inandalo. Tam firo na velo hôpital be. Taie babandrô taie renindrô. Nagnima tsy enquête les parents. Taie ronin raha nandalo tamin'ny taie ronin raha nisy tio. Tsarenko d'enquête zegny te. Nefa première responsable aux aminarô baba ndraiky reny. Hara premier suspect. Koa vaza tompony enquête suspect vona alohan'ny babanô ndraiky renindrô. Hioro nagnambara fa babany zokony miasa amizegny izy renin miboaka io la vérité. Hatria misy amitsika magnangy ty. Amitsika magnangy mangidy fury. Zanaka igny afotsika agnatin'ny tragno loso mandeha mandranto vady mandeha miasa. Vady igny maheviko magnani hoe lehilahy mamelogno. Hanao igny loso mandrasa foro mangidinao misy drakatra tsy manjary igny amin'ny lalagna agny. Zanakanao amizay victime ny raha mandalo. Kabary misy zegny za tsy mivolanka zegny raha nahazo rô tsaiky madiniky igny. Fa za ety zegny magnano exposition mikoragna raha misy raha velogno raha bokako eto zegny. Loso mandeha mandranto mandrasa foro igny zanaka afotra ko satria navinisy tany Ameriky ningiany 4 jours zanaka anany tsaiky valy fanjava izy loso nagnano plaisir ndraiky iry copine naty tantragno fogna atao tsaiky valy fanjava zay tsy nisy tamitsika fa raha misy zegny aveko mitantara mikoragna aminarô. Ni gadreny to zanaka anazy valy fanjava izy loso ndesiny foro mangidinany nagnano plaisir nisongo raha tena atao. Efatrandra tsaiky ningiany to izy nipody fa tsaiky valy fanjava. Ino raha tsaiky valy fanjava ni raha vitan tsaiky valy fanjava tsika mitany. Tany Ameriky io izy ta Madagasikara fa tany Ameriky. Izy navy boko tsaiky fa maty izy mikaiky pompe ndraiky police nantenegna anao mataia. Ha zany andeha ndraiky copine nakazy ngiako tagnatin'ny tragno to gadreko to. Hara possible zegny misy amitsika gasy. Hanao tendegnany plaisir anao. Ginadranao ro tsaiky agnatin'ny tragno igninao dianao. Possible zegny. Le monde est méchant aujourd'hui. Zegny raha misy, raha jiaby volanko zegny raha misy. Ifamatra anarô mety ifamatra fa raha volanko zegny misy. Bon, voilà. Que zemzem kan magaga, tsaiky io hoe natao sélection. Tsy naboaka amin'ny Facebook ndraiky réseaux sociaux efa natao test ADN. Coucou mon beau-frère manonga vintagna, akory anao zay, akory naninao. Nagnino ma tsy naboaka amin'ny réseaux sociaux fa ranombotondrô marigny tagnatin'ny foriny tsaiky io to. Test ADN Antananarivo fa mahavita tsara be fialan-tagnana ndraiky tsaiky amin'ny l'hôpital nino magnano. Zany na barako anarô za tsy mino no sambosamborindrô fa rô fa nagnano tamitsika tamin'ny andro biary. Za tsy mino rô fa za fa tsy mino fanjakana margasy. Hatria minafiky loatra mbo helihely za tamizigny mangozohozo mastaija mapipipipipi mavozo aby kofa andeha l'école ndraiky mody baka l'école 4h-5h30 tsô handro biary ty navy anao sy be hamono zahay. Hatria mpamono holo dahalo. Antena zo be telopolo taogno tena eto izy amizay mbara fa zako niremena bile natao naty zanakanjovy ty firinarô basta tiliara igny amenarô zay zanakanjovy. Zako mo magnotanarô zandaro foi narô baka nagnano nahafaty andro biary io. Za tsisy andraiky misy confiance aminarô autorité. Tsisy. Narô ndraiky tsy alako boko zazavô zo maro mety tsy fahary zazavô. Fa menarô la vérité vous avez Lorenzo. Tu descends s'il te plaît pour attendre tes frères et sœurs. Merci. Hein? Amieza zay la vérité. Tovanarô test ADN. Tovanarô test ranomboto. Satria io mineur furu io maletry. Tsy mety tsy nandatsika ranomboto fo to. Aboahanarô zay we fa ty ranomboto ny fulany fo. Ibuka zon tsisy test ADN tsisy registrement Madagasikara tsy raha hita. Fa le olo ty samborinarô fo samborinarô. Za tsy sandra anarô fambarako anarô. Za tsy mino anarô.
donc za tsy managna preuve concrète ampivolagna karaha nataontsika tamataviny ihany efa nalainy zaho nataony stylo foroko tsaiky magnindra fa tsy nitandretra marary foana ka za tsy nitandreky zigny fa le hoe naka stylo de natsofony tonga de efa nitapako vidéo igny vidéo ny zaza milaslastique fagneva igny amy roambolo folo fahefa ny tsaiky magnino reny tsy netinazy aloso za fa tsy nitandregny nagnitsy boka nareo karaha igny koa itsaiky volagninareo fa nivolagna fa hoe anabaviny io nolagnin'ny fulany io fa nareo fo zegny manoatra hoe naolagna nye anareo zay mangala zay dokitra edy zay nanareo la vérité nigny zay tanareo dokitra karaha io aza atao dokitra zay hatratsika à l'heure que je parle là il est pagnolagna zao magnariary anosy be mibalance voankabojinany baka nagnolagna igny balansena aby kapaka amy tatikrisy ary amy taxi be izy mibalance voankabojiny io anareo amizay manampitolo tokony tsy samborigny peut-être adosiko aminakatsy igny peut-être ao za peut-être ndraiky nareo nazony mary fa aboaha zaheny la vérité amia zay vahoaka la vérité hatra ndretsika samby gafa tsy tipetraka Madagasikara fa tsy tidoko amy raha mandalo kilony carotte fa 50 000 kapoakany vary 6 000 weza no aviny vahoaka malagasy asa tsisy vola tsy miditra ary surtout nosy be zegny tsy miagnatra amy touristy misy vazahanao mahazo vola tsisy vazahanao mikaragna temeky mangery tegna tapitapy ary meky karaha ny vilagny korokoro karaha ny vita bako koromonya hany zegny nosy be amenareo la vérité zay za tsy contre ke nareo haolagna tsaiky igny koa nihita tsy nambelany madame Jocelyne za tsy contre madame Jocelyne nagnano asanany hara izy tsy to hazovy témoin hatria araka ny tatitry azy koa ty taogna roe na telo taogno zegny le raiky hely io le raiky zoky igny zegny sarina avy aminakay aty fa za tsy nahita sariny tsaiky 6 ans nataonareo namosa zegny tsy hitako aty tsy nazoko tamy la famille hara tsy nazoko amy jirany satria jirany jiaby magnodidigny mbola nanotanao tako ankety tsy nazoko amy jirany zegny amy voisinazy ke amezanareo za ie sariny tsaiky io atria baka iska za misy vidéo alatsako eto anareo vangoeko bomaka marary io anareo mety vidéo atao azo za vidéo ny katy igny direct fa mandafo roro atria lanareo nareo volako amy raha mary hidira koa tsaiky ty raha volako amy raha mary arô mandafo roro anareo sakanako fo fatsy koa treboko amy tendanareo ataoko baka ty mifoaka ty nareo sakagny fo ambelako aboanareo vahoaka raha mary fa voleza nareo mavandivandy ty anareo le magnano izy vahoaka madinika amizegny tsy maefa magnametsiny rajoely ty fo nefa rajoely ty mipetraka tsara agnatin'ny sezinany ndraiky vady amanjanaka anany ary hara tsara nagnirika olo eky manova raha tsy manjary j'en suis sûr et certain fa vahoaka madiniky tsy may rajoely io tsy baka amy rajoely aoka mangalangala ondrabo olo jiaby io tsy baka aminany ke allo boahanareo ry dinosaure ry crocodile pihina olo velogno ry piranha mihina olo velogno aby rehetra aminareo la vérité zay nareo ko tsy ambelako fa nambako nareo bombardeko fo anareo tsy alako fa nareo tsy tiako toetra nareo ko tsy manjary nareo volanko nareo tsy alako za tsy solalako Madagasikara